Tu kata mana tu? Tu कितना कीजिए? 5 कीजिए. 5 kilo. 5 kilo. Tu 6 kilo. 6 kilo. Tu 1 kilo. 7 kilo. 8 kilo. 8 kilo. 9 kilo. 10 kilo ni mẹ 5 6 kilo. Nih, Tuh. 9 kilo, 9 kilo. Coba, lagi ya. Oh no, itu. 11 kilo, 10 kilo. 10 kilo. Gimana? Lah ihun ban ya kun hang ni sama orang rian. Lah nu trik lah ihun sisak ba yo ikini. Pedus. Lah ni perlu rawan. Pe kini kipung bahasa ai khwai lah riu trik benai bakat ar. Semenjak pesan ti sewan mo ini pung. Lah dep tet kha ha ka pesau trik. Tang kidok kha ba san bat 2 kilo ba ya ba. Ti katai ngin pak khwai ta kawe kipung ke banang kong katai kipung ke ba ar kane. Pat kipung ke balai katai sa dua kan si. Ti tang kelai telingi pak khwai ha. Kan riu trik. Ti bas ngat pan khwai kini kipung. Bangilah kir daki ni ki senar. Sawan tang ba tang wei urawan ka wei kit ki ban yo dong ha kene ka pung mo khang ba ken yo khwai suk aram jai ha kene siawan mi khot ni we phi ni yang subhaya phi sum hawan ha ka andutrik in khwai la sang ni ha eastern west man ta usnam